Ou pena alez, me kouma dir scoiattolo an kreol? An kreol? Sa, an kreol. Sa, zot pe trouve? Mo pa kone kouma apel sa an kreol. Kouma zot dir sa? Dir an franse. E kouma dir sa? An italien. Scoiattolo. Bonzour, zordi le 1er desam. Mo espere zot tou bien. Mwa, mo bien, pa tro. Kifer mo ena, narien. Ale, korek. Fini netway tou bann zafer. Fini netwaye, fini netwaye, fini netwaye, fini netwaye, fini. Mo arive ler mo ete, me aster mo pou al fer kolasion. Mo ena enn kestion. Zot met disik dan zot dite ou zot pa met disik? Fer mwa kone. Apre, ki dile zot mete? Mwa, mo abitie met soya milk, kifer lot bann dile, mo pa kapav servi. Sinon, zot inn konpran. Bye bye. Kolasion. Dite avek yogourt. Mo pou met tou bann kado dan mo li. Kouma mo gete ki manke, ki pa manke. Mo al met delwil avan. E apre mo fer sa. Korek. Mo pe servi sa delwil la pou seve. Mo kamarad exchange mwa sa pou Christmas. Li really, really bon. Apre so parfimasion, mari top. Alor, mo fini netway lakaz avek papa. Aster, mo ti anvi montre zot sa zwe la. Mo pa kone si zot deza tann sa, Cluedo, me zot bizin esey zwe sa, mari top. I'm editing right now. Kouma zot pe trouve sa video la, ki mo pe fer aster, zot pou trouv sa zordi, le 1er desam, dan mo channel. Mo fek fini bengne, mo met my Christmas jumper. Bien, papa? Hein? Bien? Ah, non, malad, non. Ki ou ena? Malad. Malad. L'ho sempre detto e sempre lo dirò. Mo fini. Thank God, mo fini. Aster, mo pou al dan lakwizinn. Apre, mo pou upload li, upload li, upload li. Mo ti anvi al lakwizinn, me nou pe al pran mama aster. Kifer ou pe riye? Sa, pe koze. Ou pe fer video. Pe trouv mwa la? Wi, pe trouv ou bien. Wi. Zot figir zoli. Pa pe trouv narien, non. Hein? Zordi nou pou manz pasta avek sa. Kouma dir an kreol, mo pa kone. Mo met video la dan YouTube. Mo ti pe gagn per, me mo met li. Bonzour, zordi le, it's the 2nd December, and zedi, e ena 8 er la, zot tou pe dormi. Mo fini leve kifer mo pa ti pe santi mwa bien. Kouma zot kone, gramatin bizin netway lakwizinn, fer kolasion, tou sa bann zafer la. So, I'm gonna do my breakfast, clean the kitchen. So, zordi nou pou fer sushi. Mo krwar mo pou fini fer diri la, kouma li gagn letan vinn fre, tou sa bann zafer la. Yeah. Pou aswar, for dinner. For breakfast, mo pa anvi manz narien, so mo pou bwar this hot chocolate, that's it. Yeah. Yeah. Zordi letan la bon. E mwa ek mo papa, nou pe al fer enn tipe shopping for Christmas. Ayo, tro boukou masinn laba. Tro boukou masinn laba. Get komie plas ena isi. Mo fini koup salmon. Aster mo pou sot li. Apre mo pou met sriracha on it. E sa pou sushi. Apre, mo ena aste sa bann spring roll la. They're really good. And apre, ena tempura anba. That's it. Zordi mo pa rekord kifer mo pa tro bien. Deza swar. So, kifer mo pa konn ki pou rekord, mo pou dimann mo bann paran ki zot anvi pou Christmas. And that's it. Sorry. I'm really sorry. Mo ena enn kestion pou ou, mama. Ki ou anvi pou Christmas? Mwa? Wi. Reponn. Reponn, linz ta. Linz apre. Bizou. Bann zafer ki ou bizin, mo pe dir. Bann zafer ki mo bizin. Bann zafer pizama. Pizama apre. Apre, mo bizin zalon. Apre. Apre, mo bizin lipstik. Ale, korek. Papa, ki ou bizin pou Christmas ou? Non, manze bien, hein, basta. Manze bien. Manze la, manze pou lezour bien. Zordi le 4, Saturday, e mo pa gagn letan fer video kifer mo ti pe travay tou lazourne. So, I'm sorry, I'm gonna try my best tomorrow. Nou pe al fer the Christmas tree isi. Ki mo ti anvi dir? Ah wi, si zot pa kone ki sante mete, met sa playlist la ki fer mari top. Ena tou bann sante top, top, top net for Christmas. Most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow. Alor, fini, me zis enn zafer manke. You know the star that you put on the top? Sa manke, mo pou bizin aste ankor. Apre, mo pou met bann kado fini fer, fini aste. Mo fini wrap bann kado e met, like, around the tree. And yeah. Alor, finalman, mo pe al fer sa bann biskwi la. E mo pou fer zot kone kouma li ete. It was 1.99. Ah! I'ma be under the mistletoe with you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. Alor, mo met bann biskwi andan. E aster mo pe al, how you say rosemary? Mo met rosemary inside, mo pou met hot water e mo les sa tranpe. Apre mo kit sa koumsamem. Kan li vinn fre, apre mo pou, taler mo montre zot ki mo pou fer. And tada! Mo krwar bann biskwi fini ready. Let me take them out. So, bann biskwi fini ready. Mo zis atann ki zot vinn fre. Apre mo pas sa dan icing sugar. Mo fini prepar li. Mo pa kone si mo bizin met plis delo. Mo krwar mo pou met plis delo. Apre, dan pake la, ena sa red sugar decoration. Mo krwar mo pou servi sa. Ek nou pou manz sa bann biskwi la apre dine. Yes. Alor, kouma mo dir zot, inn fini vinn fre, aster mo pou esey met sa isi. E toulefwa kan mo bizin al lav mo seve, mo pou spray sa dan mo seve. Kifer, si zot pa kone, rosemary, li bon pou seve.